Halo semuanya, salam kenal dan selamat datang di channel saya Sun Editing. Di video kali ini aku akan membagikan preset Lightroom. Kalian bisa mendownload presetnya di deskripsi video. Tapi kalian membutuhkan password untuk bisa mendownload presetnya. Dan aku sudah menyediakan passwordnya di dalam video ini. Jadi untuk mendapatkannya, kalian harus nonton video ini sampai selesai. Jangan dipercepat dan jangan di skip.